Namaste, Swadika. My name is Aparna Patwardhan. I'm the director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Embassy of India, Bangkok. Welcome to today's session, which is a special edition for Women's Day. The subject of the talk is step wells, which are traditional water management systems in India. Step wells come in various forms and types in different parts of India. Step wells are storage systems that traditionally served as water resources to provide all year round water to communities and irrigation systems. Not just that, in many places, they were also captivating monuments of inverted architecture with exquisite art and architecture. In the southern part of India, step wells, or pushkarnis as they're called, are part of temple complexes. The main feature of today's talk will be Rani Ki Vav, which translates to Queen Stepwell. It is situated in the town of Patan in Gujarat. It is listed among UNESCO's World Heritage Sites. So why is it a Women's Day special? Because Rani Ki Vav was built by Udayamati. She was a queen in the 11th century Chalukya dynasty. She built this temple in the memory of her late husband Bhima. This dynamic queen built a monument that was not just useful to her subjects, but she built something that reflected her keen sense of aesthetics, which combined sophisticated science and architecture. Therefore, today's program is a tribute to the power of women that not only strengthens communities, but also adds beauty to the mundane. We have with us Dr. Vandana Sinha to speak more about Rani Ki Vav and step wells. Let me briefly introduce Dr. Vandana Sinha. Dr. Vandana Sinha is Director of the Center for Art and Archaeology, a research center of the American Institute of Indian Studies. She has led all major research, documentation, and archiving projects for the center. She's organized exhibitions, including 2 shows for the Festivals of India 2015 and 2019 in Malaysia and Myanmar, respectively. She's conducted community interaction programs for students and non-expert audiences. Her specific area of interest is international collaboration in the field of digital humanities. She was part of the planning committee which conceived and executed the online virtual museum of images and sounds in 2011, a Ministry of Culture, Government of India funded project. She was involved in the All India Museum Summit in 2019. She has a PhD in painting from Banaras Hindu University. A warm welcome to you, Dr. Vandana. It's a pleasure to have you on at our event today. We also have with us Dr. Thanachait. He's the head of the Faculty of Political Science, Ubon Ratchadani University. He'll be translating this session for us. A very warm welcome to you too, Jay. Before Dr. Vandana begins her session, I request Dr. Thanachait to translate this part for us. Thank you, Aparna. สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเสวนาในวันนี้นะครับของICCR นะครับการเสวนาในวันนี้เป็นการเสวนาภาคพิเศษเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลนะครับหัวข้อในการสนทนาก็คือเรื่องบ่อน้ำชลาคารนะครับหรือ step well ซึ่งเป็นระบบการจัดการน้ำแบบดั้งเดิมในประเทศอินเดียนะครับบ่อน้ำชลาคารเนี่ยกำเนิดในหลายรูปแบบในอินเดียนะครับทางตอนเหนือชลาคารจะมีทรงพีระมิดทรงกลับหัวนะครับก็จะมีพบเห็นกันทั่วนะครับส่วนทางตอนใต้จะเป็นรูปแบบถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ซึ่งปรากฏอยู่ในอารามแล้วก็ทำหน้าที่ให้กับกักเก็บน้ำให้กับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนะครับชลาคารเป็นระบบเก็บน้ำซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่งน้ำและคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องการใช้น้ำตลอดปีให้กับชุมชนนะครับแล้วก็เป็นการจัดระบบชลประทานรูปแบบหนึ่งนะครับและก็ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่นั้นแต่หลายๆครั้งนะครับชลาคารยังเป็นเหมือนโบราณสถานในรูปพีระมิดทรงกลับหัวที่มีความงดงามมีเสน่ห์ในทางศิลปะแล้วก็สถาปัตยกรรมซึ่งดูแล้วก็สวยสะดุดตาเช่นเดียวกันด้วยนะครับเนื้อหาสาระของการเสวนาในวันนี้นะครับก็คือบ่อน้ำราชินีนะครับหรือรานีคีวาวนะครับซึ่งเป็นชลาคารที่อยู่ในเมืองปาตันนะครับในกุจราตนะครับแล้วก็ที่แห่งนี้นี่ก็ได้รับการบันทึกโดยยูเนสโกถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งมรดกโลกนะครับคำถามที่ตามมาว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะกับวันสตรีสากลนะครับ
มันเกี่ยวเพราะว่านะครับบ่อน้ำราชินีเนี่ยสร้างขึ้นโดยพระนางอุทยมตีนะครับราชินีแห่งศตวรรษที่11แห่งราชวงศ์ลุคยะนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมานี่เพื่อรำลึกถึงพระสวามีผู้ล่วงลับของพระนางนะครับคือราชาพีมาที่1นะครับพระราชินีองค์นี้นะครับได้สร้างอนุสรณ์สถานซึ่งไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนเท่านั้นหากแต่ยังสร้างสิ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสนพระทัยในสุนทรียะอันประกอบกับศาสตร์ที่ลุ่มลึกในเชิงสถาปัตยกรรมด้วยนะครับดังนั้นนะครับการเสวนาในวันนี้เราก็จะอุทิศให้กับการกล่าวถึงอำนาจแห่งอิสตรีที่ไม่เพียงแต่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเท่านั้นนะครับแต่ยังถือว่ามีส่วนในการสร้างความงดงามให้กับโลกใบนี้อีกด้วยนะครับเราก็เลยได้เชิญนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากดร.วันธนาสินหานะครับมาเป็นผู้ร่วมเสวนาเกี่ยวกับราณีกีวาวแล้วก็ชลาคารในวันนี้ครับดร.วันธนานะครับเป็นวัฒนาสินหานะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์ศิลปะและสถาปัตยกรรมนะครับ CANA นะครับรวมถึงศูนย์วิจัยแห่งสถาบันอินเดียศึกษาแห่งอเมริกานะครับ AIIS นะครับนอกจากนี้ยังได้เคยเป็นผู้นำการวิจัยที่สำคัญเชิงเอกสารหลายอย่างนะครับให้กับศูนย์นะครับอีกทั้งยังจัดนิทรรศการนะครับซึ่งรวมถึงเทศกาลอินเดียในปี 2015 แล้วก็ปี 2019 นะครับทั้งในประเทศมาเลเซียและก็เมียนมาตามลำดับนะครับอีกทั้งยังจัดโครงการปฏิสัมพันธ์ชุมชนให้กับนิสิตนักศึกษาตลอดจนผู้เข้าร่วมรับฟังรับชมที่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญก็มีส่วนร่วมนะครับความสนใจส่วนบุคคลของดร.วันธนาก็คือความร่วมมือในระดับนานาชาติของมนุษยชาตินะครับในระบบดิจิทัลนะครับดร.วันธนาได้มีส่วนร่วมกับคณะกรรมการวางแผนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบพิพิธภัณฑ์เสมือนจริงทั้งภาพและเสียงนะครับผ่านระบบออนไลน์ในปี 2011 โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลอินเดียด้วยนะครับดร.วันธนามีส่วนร่วมในการเข้าประชุมว่าด้วยเรื่องพิพิธภัณฑ์ All India Museum Summit ในปี 2019 นะครับแล้วก็ได้รับนะครับวุฒิปริญญาเอกของดร.วันธนาเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับด้านจิตรกรรมนะครับจากมหาวิทยาลัยบานารัสฮินดูยูนิเวอร์ซิตี้นะครับเมืองพาราณสีอุตตรประเทศในอินเดียครับก็ท่านผอ. ICCR นะครับคุณอภรณาก็ได้กล่าวต้อนรับดร.วันธนานะครับส่วนกับผมดร.ธนเชษฐ์วิสัยจรนะครับในฐานะรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสาขาการปกครองคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจะทำหน้าที่ผู้ดำเนินการแปลในวันนี้ครับ So the floor is yours, Dr. Vandana. Dr. Vandana, you're welcome to start the presentation. Thank you so much, Jay, for the introduction. Thanks so much, Ms. Aparna Patwardhan. Thank you so much for inviting me to speak on the occasion of Women's Day. I'm most grateful to your center, Swami Vivekanand Cultural Center in Bangkok, for giving me this opportunity to talk about unique water architecture of India, which is known as stepwells. I'm presenting this talk today because my organization has done a lot of work on water architecture of India. Our famous multi-volume Encyclopedia of Indian Temple Architecture extensively talks about water reservoirs and their regional variations as an important part of temple complexes across the country. In 2018, towards our goal to raise. Okay. Would you mind if I ask you to pause and then I translate? Thank you. ก็ดร.วันธนานะครับกราบขอบคุณทุกท่านในวันนี้นะครับขอบคุณคุณอภรณาแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติรวมถึง ICCR ที่กรุงเทพมหานครนะครับที่ได้ให้โอกาสคุณวัฒนาได้มากล่าวถึงชลาคารนะครับในอินเดียนะครับแล้วก็ดร.วัฒนากล่าวว่าในองค์กรที่ดร.วัฒนาทำงานอยู่เนี่ยครับก็ได้มีส่วนร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องกับชลาคารที่หลากหลายนะครับแล้วก็ระบบการเก็บน้ำกับเก็บน้ำที่มีรูปแบบหลากหลายที่ปรากฏอยู่ในอารามหลายแห่งในอินเดียครับ Thank you. In 2018, towards our goal to raise awareness about stepwells, we organized a traveling exhibition which displayed in 8 cities in Gujarat, which is a western Indian state. And it's known for its gorgeous stepwells. The best among them is the Rani ki Vav, or the Queen Stepwell, which is a World Heritage Site, as Aparna ji said, just now told you.
this site is located in Patan at Gujarat. ในปี 2018 นะครับก็องค์การของที่ทำงานของดร.วันธนาเนี่ยก็ต้องการจะสร้างความตระหนักนะครับถึงความสำคัญของชลาคารในอินเดียนะครับก็เลยจัดการทัศนาจรขึ้นนะครับจัดทริปขึ้นไปเพื่อไปเยี่ยมชมในเมืองกุจราตนะครับซึ่งอยู่ในทางตะวันตกของอินเดียนะครับแล้วก็ไปที่เมืองปาตันนะครับซึ่งมีชลาคารที่สวยงามที่สุดในอินเดียแห่งหนึ่งนะครับชลาคารแห่งนั้นนะครับเรารู้จักกันในนามของราณีกีวานนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งมรดกโลกนะครับตามที่คุณอภรณาได้กล่าวแล้วครับ May I have the slides, please? เอาสไลด์ด้วยครับ All right. So, Stepwells of India. This is the topic that I'm going to talk about today. My organization, the American Institute of Indian Studies, has been engaged since 1961 in promoting India and Indian studies in the United States of America. May I have the next slide, please? The research center which I head, the Center for Art and Archaeology, has been documenting the vast architectural heritage of India since 1965 for the research projects of the center. As a result of this documentation, we have created a large photo archives consisting of over 150,000 photographs, a library of 75,000 books and journals on art, archaeology, and architecture, and other related subjects. Our publications, such as the Encyclopedia of Indian Temple Architecture, focus on art, architecture, and archaeology of India and South Asia. You'll find out our photo archives online on the website of the Virtual Museum of Images and Sounds, and you can know more about the AIIS by logging into indiastudies.org. The website address is given here. We are located in India, in the national capital of India, New Delhi, and also Gurugram, which is a suburb of New Delhi. We are located, Gurugram is located in the state of Haryana. Next, please. Let me translate, please. Okay. Sure. โอเคนะครับก็ดร.วันธนานะครับก็ได้เริ่มต้นนะครับในการบรรยายจาก PowerPoint ที่ท่านผู้ฟังผู้ชมจะได้พบเห็นนะครับหัวข้อในการบรรยายในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องชลาคารในอินเดียนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์กรที่ดร.วันธนาทำงานอยู่นะครับก็คือ American Institute นะครับ of India Studies ก็คือสถาบันอเมริกันนะครับที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับการศึกษาอินเดียนะครับก็ได้รับการสนับสนุนมาตั้งแต่ปี 1961 นะครับแล้วก็หัวข้อที่ค้นคว้าอย่างเป็นหัวข้อหลักก็อย่างเช่นการค้นคว้าเชิงเอกสารนะครับการค้นคว้าอะไรก็ตามที่เป็นมรดกโลกนะครับตั้งแต่ปี 1965 เป็นต้นมานะครับเราก็พบว่าจะมีหลายพัน journal นะครับที่มีการตีพิมพ์นะครับสิ่งพิมพ์ส่วนใหญ่นะก็จะเกี่ยวข้องกับศิลปะนะครับเกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมนะครับเกี่ยวข้องกับโบราณคดีนะครับท่านผู้ชมและผู้ฟังสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นมาบอกบน PowerPoint นะครับตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับดร.วัฒนาก็ได้กล่าวถึงที่ตั้งของสถาบันในอินเดียนะครับก็ตั้งอยู่ที่นิวเดลีก็มีนะครับแล้วก็ตั้งอีกแห่งสถานที่ตั้งอีกแห่งหนึ่งก็อยู่ที่ในกุรุกรัมนะครับซึ่งเป็นย่านชานเมืองของนิวเดลีครับ Thank you. You may be curious, what are stepwells? So, a water well which has steps which lead down to the pit at the bottom are called stepwells. Stepwells are subterranean structures below the ground. Those are dug below the ground, and as you can make out from this description, these were built mostly in dry regions of the country, where the water table would be very low. And these monuments are India's unique contribution to the architectural heritage of the world.
ก็ค่ะจะตอบคำถามนะครับว่าชลาคารคืออะไรนะครับดร.วัฒนาได้อธิบายว่าชลาคารก็คือบ่อน้ำนะครับแล้วก็บ่อน้ำนั้นก็จะมีบันไดเรียงลงไปในพื้นที่ใต้ดินที่ลึกลงไปครับเราก็จะเรียกว่าชลาคารนะครับแน่นอนว่าตั้งอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็เห็นได้ตามภาพนะครับซึ่งภาพแบบนี้ชลาคารแบบนี้ครับก็จะมักจะสร้างกันในพื้นที่ที่แห้งที่สุดของประเทศครับ Next, please. The Indian architects invented this architecture type in order to resolve two issues. One, of making accessible low water tables and simultaneously providing cool spaces for the visitors to relax in scorching hot regions of the country. ก็สถาปัตยกรรมของอินเดียนะครับถูกสร้างและถูกออกแบบมาด้วยวัตถุประสงค์หลักๆ2ประการนะครับประการที่1นะครับก็คือการเข้าถึงแหล่งน้ำนะครับและในขณะเดียวกันก็นำมาสู่วัตถุประสงค์ประการที่2นะครับก็คือเพื่อเป็นการสร้างความเย็นนะครับให้กับแขกผู้มาเยือนนะครับเพื่อจะหลบร้อนนะครับเข้าไปอาศัยความเย็นในนั้นครับ Next. The earliest stepwells were nothing more than plain dressed stones protecting the sides of the sandy pit. Hence, the underground passage had to be kept as short as possible. As you can see in these pictures, these are very basic type of stepwells. ก็ชลาคารในยุคแรกๆนะครับก็สร้างมาจากมีลักษณะเป็นทรายเป็นส่วนใหญ่นะครับมันทำให้ขั้นบันไดเนี่ยมีลักษณะที่ต้องเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับก็จะบันไดก็จะขั้นไม่กว้างมากนะครับ Next, please. But gradually, architects devised the means to strengthen these structures. The corridors strengthened, those expanded vastly in length and width, and landings were introduced at regular intervals. Pavilions with multiple stories were built, and the stepped passages, which initially was only a practical access to a well, acquired a character of its own. As a rule, stepwells were excavated close to rivers so that those could be kept hydrated throughout the year. Yeah. ก็นี้เราก็จะเห็นถึงพัฒนาการในการสร้างชลาคารมากขึ้นนะครับตามที่เห็นในภาพนะครับก็จะเริ่มมีหน้าต่างมีหน้าบันนะครับแล้วก็เริ่มจะมีเค้าโครงที่สลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับแล้วก็บางแห่งก็จะมีลักษณะเฉพาะนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ดีนะครับกฎหลักของการสร้างชลาคารก็คือต้องสร้างใกล้แหล่งน้ำนะครับเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ Next. Yeah. Stepwells were considered sacred structures which connected the three worlds, heaven, earth, and the underworld. At the same time, these were associated with water, one of the first 5 primal elements of life, including the earth, sky, air, and fire. In Hindu culture, in addition to the water's importance in religious and spiritual purification, it is considered the primary means of release of the dead. It is believed that immersing the ashes of the dead in rivers leads them to liberation from the cycle of birth and death. ก็โครงสร้างตามที่เห็นนะครับมันก็จะเชื่อมโยงโลกทั้ง3เข้าด้วยกันนะครับก็คือไตรโลกนะครับก็จะมีสวรรค์นะครับมีโลกมนุษย์แล้วก็จะมีเบื้องล่างนะครับภายใต้โลกนะครับก็โดยมีใช้น้ำเป็นจุดเชื่อมโยงนะครับซึ่งการเชื่อมโยงของน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในธาตุทั้ง5หรือปัญจธาตุนะครับในความเชื่อของศาสนาฮินดูนะครับมันกล่าวถึงการปลดปล่อยชีวิตนะครับก็เชื่อมโยงเกี่ยวกับน้ำนะครับ So therefore, the symbolism also became associated with water reservoirs such as stepwells and tanks as means to liberate the deceased soul and release it to heaven.
ก็สัญลักษณ์ดังนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับชลาคารนะครับก็คือเป็นการปลดปล่อยวิญญาณนะครับเป็นการดึงวิญญาณขึ้นไปสู่สวงสวรรค์นะครับ Next. Scriptures prescribe building of temples, stepwells, and excavation of tanks in fulfillment of some observance to get religious merit. Construction of charitable edifices was considered a meritorious act in ancient India, which made the practice of digging memorial stepwells widely prevalent, and innumerable stepwells were built all over the country. ก็โครงสร้างหลักของศาลาคารนะครับมันเป็นหนึ่งในวิธีการในการสร้างบุญกุศลนะครับในทางศาสนานะครับแล้วก็การสร้างเช่นนี้นะครับมันโดดเด่นมากในอินเดียยุคโบราณนะครับแล้วก็จะพบเห็นกันในทั่วไปนะครับว่าจะมีโครงสร้างเช่นนี้ครับซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนาครับ Next. So this is one of the oldest surviving stepwells of India, which is called Abhay Koop. It's located in central part of India in Madhya Pradesh at Mandsaur. It's a 6th century stepwell, and there is an inscription found from there which records that an official at the court of the king of Dashpura excavated a well in memory of his deceased uncle Abhay Datta in 532 Christ era. The stepwell is not preserved intact, but a deep trench survives that until the 1970s was identified as Abhay Koop or Abhaya's well. ก็ดังที่เห็นนะครับลักษณะที่โชว์เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นชลาคารที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของอินเดียนะครับเราเรียกกันว่าอภัยคุปนะครับแล้วก็อภัยคุปเนี่ยมันก็จะมีจารึกโบราณนะครับมีข้อความของกษัตริย์อินเดียโบราณด้วยนะครับก็ตั้งอยู่ในตอนกลางของอินเดียนะครับที่มัธยประเทศนะครับก็คือชลาคารเนี่ยมีเก่าแก่มาตั้งแต่ศตวรรษที่16ศตวรรษที่6แล้วครับ However, a lot of inscriptions record construction of stepwells by female patrons. This is a 11th century stepwell and tank, which is located in Rajasthan, another Western Indian semi-desert state. And it was repaired by Queen Lahini, widow of King Vigrah Raj, in 1042 Christ era. She recorded her donation in a stone inscription which stated it was a kund for public use, which the inscription describes as a public watering place. The inscription clearly states the queen's hope that the steps that she built would act like a staircase leading her departed husband to the heaven. This stepwell has flights of steps leading to the tank, which is connected to a well. During the modern times, a Persian wheel was installed to draw water from nearby farms, as you can see in the left image. This has been replaced by an electric pump in recent times, which you see in this right image. ก็ในภาพนี้นะครับก็จะมีชลาคารที่ได้รับการสนับสนุนนะครับได้รับการก่อสร้างจากพระราชินีลาฮินีนะครับมาตั้งแต่ศตวรรษที่11นะครับก็พบเห็นได้ที่เมืองวสันกาดนะครับที่ราชสถานทางตะวันตกของอินเดียนะครับในปี1142นะครับในชลาคารนี้มันก็จะมีบันทึกชัดเจนนะครับซึ่งมีการจารึกว่าให้แหล่งน้ำนี้เป็นแหล่งน้ำสาธารณะนะครับแล้วก็ระบุชัดเจนด้วยว่าแหล่งน้ำเนี่ยจะได้นำพระสวามีของพระนางเนี่ยไปสู่สวงสวรรค์นะครับและในสมัยร่วมสมัยหรือสมัยใหม่เนี่ยก็มีการนำน้ำไปใช้ด้วยนะครับมีการระบุว่ามีการนำน้ำไปใช้ในไร่สวนเลือกนาใน
พื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ Next. Another 11th century Bauli or Stepwell in Nadol, again in Rajasthan, a Western Indian state, which was dedicated by a queen. Now it is known as Rani ki Bauli or Queen Stepwell. It translates Rani is queen and Bauli is a Stepwell, so Queen Stepwell. ก็อ่านภาพนี้นะครับเป็นชลาคารที่นาดลนะครับที่ราชสถานนะครับซึ่งสนับสนุนโดยพระราชินีอีกครั้งนึงครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับราณีคีวาวนะครับราณีก็คือแปลว่าพระราชินีนะครับส่วนคีวาวก็จะแปลว่าชลาคารครับ Next. Now, this is the Ran Ki Vav or the Queen Stepwell, the famous one at Patan, which was built in 1065 by Queen Udyamati of the Solanki dynasty. She excavated the most elaborate stepwell so far at Patan in Gujarat in the memory of her husband, King Bhimdev. ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพของรังคิวเบานะครับที่มีชื่อเสียงมากนะครับในเมืองปาตันนะครับซึ่งสร้างโดยอุทยมตีนะครับเป็นพระราชินีนะครับก็ถือว่าสวยที่สุดนะครับในกุจราตนะครับแล้วก็สร้างเพื่อรำลึกถึงพระสวามีนะครับคือกษัตริย์นามว่าพีมานะครับ Few years later, in around 1499, another widowed queen, Ruda Devi, created a well at Adalaj near Ahmedabad in Gujarat to commemorate the memory of her husband, King Veer Simha. The well was excavated after the king's death. This is recorded in her inscription, which compares the water of the well with the heavenly river Ganga or Ganges. In inscription after inscription, the idea of the river Ganga's role in liberation and purification of the dead is present throughout. ก็ไม่กี่ปีถัดมานะครับก็พระราชินีม่ายอีกพระองค์หนึ่งก็สร้างศาลาคารขึ้นมาอีกแห่งนะครับก็สร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงพระสวามีผู้ล่วงลับนะครับโดยในจารึกในความสำคัญเนี่ยมันก็จะมีลักษณะการบันทึกเชิงศาสนาอยู่นะครับทั้งเป็นเรื่องของแม่น้ำคงคานะครับแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มาชำระล้างนะครับของผู้ตายอะไรแบบนี้ก็จะมีการระบุไว้อย่างชัดเจนในจารึกนะครับบริเวณในศาลาคารแห่งนี้ครับ Next. A century later, the widow of Bundi's Rajput ruler Anirudh Singh built a memorial stepwell in his memory at Bundi, again a city in Rajasthan, a Western Indian state. ก็อีก100 ปีถัดมาแล้วก็พบเห็นในราชสถานอีกแล้วนะครับว่าก็จะมีแบบเหมือนกับชลาคารอีกแห่งหนึ่งนะครับราณีกีเบาลี่บุนดีเนี่ยครับก็อันนี้ก็อยู่ที่เดิมครับเป็นบริเวณเดียวกันเลย This next, please. This stepwell has got a beautifully decorated decorative entrance or a toran, as you can see in this picture. ก็ชลาคารแห่งนี้นะครับมีการตกแต่งที่สวยงามนะครับโดยรอบนะครับดังที่เราพบเห็นได้ในภาพนะครับสวยละเอียดทีเดียวนะฮะ Next. At this point, I will talk in detail about the biggest and most ornate stepwell among all, the Queen's Stepwell or the Ran Ki Vav at Patan, which was declared a World Heritage Site in 2014. This monument also appears on the rupees 100 bill of India, as you can see in this picture. ก็ดังต่อไปนี้นะครับดร.วันธนาก็จะได้พูดเน้นถึงรังกีวาวนะครับซึ่งจัดได้ว่าเป็นชลาคารที่สวยที่สุดนะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นมรดกโลกในปี 2014 นะครับตามที่เห็นในภาพนะครับ
Next. So Queen Udyamati's stepwell is a 7 levels deep stepwell, and it measures from the entrance on the east to the well, which is on the west, about 69 meters. ก็ในที่แห่งนี้นะครับมีบันได7 ชั้นนะครับ สร้างโดยพระราชินีอุทยามตีนะครับหากจะวัดจากทางเข้าทางตะวันออกนะครับไปถึงบ่อซึ่งเดินไปในทางทิศตะวันตกนะครับระยะทางก็จะประมาณ69 เมตรครับ Next. It was covered with hundreds of sculptures all over when it was constructed. The surviving sculptures relate to the episodes of Hindu mythology and symbolic water imagery. ก็ชลาคารแห่งนี้นะครับก็จะประดับประดาไปด้วยอัญมณีกว่า100 ชิ้นนะครับเมื่อครั้งสร้างนะครับแล้วก็อัญมณีเนี่ยก็เอามาร้อยเรียงนะครับมีการตกแต่งเป็นปกรณำฮินดูนะครับทวยเทพต่างๆก็ปรากฏนะครับให้เห็นกันในบริเวณชลาคารโดยรอบนะครับ Next. Queen Udyamati, who patronized the construction of the stepwell, was a devotee of Lord Vishnu. So you find innumerable sculptures of the deity in his 10 incarnations and other episodes related to his various forms on the earth. For instance, in this image, you can see him in boar incarnation, in which he rescues the earth from the clutches of a demon who hid the earth in the primordial water of the cosmic ocean. These stories also relate to the evolution of life on the earth. ก็พระนางอุทยามตีนะครับผู้ซึ่งสนับสนุนการสร้างชลาคารนะครับถือว่าเป็นผู้ซึ่งศรัทธาพระวิษณุนะครับซึ่งเป็นเทพพระองค์หนึ่งในศาสนาฮินดูนะครับแล้วก็ในหลายๆครั้งก็จะสร้างแล้วก็บรรยายถึงการกลับชาติมาเกิดหลายรูปแบบของพระวิษณุนะครับอย่างเช่นในรูปแบบนี้นะครับก็จะเป็นรูปหมูป่านะครับซึ่งถือว่ามากู้โลกนะครับให้พ้นภัยจากปีศาจนะครับก็มันก็เป็นการบรรยายชีวิตบนโลกนะครับของซึ่งเป็นการอวตารของพระวิษณุครับ This is the future incarnation of Lord Vishnu, in which he appears on a horseback. This is, it is said that he will appear in his Kalki incarnation, which is the future incarnation, to rescue this universe from the demonic powers. อย่างเช่นภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าในอนาคตเนี่ยพระวิษณุก็จะอวตารมาบนหลังม้านะครับในรูปของกัลกีนะครับถือว่ามากู้โลกนะครับให้ไม่ใช่กู้โลกกู้จักรวาลนะครับให้พ้นภัยจากปีศาจครับ Next. There are around 300 female figures representing heavenly damsels who, according to Hindu mythology, are dwellers of water. Along with these heavenly beings, creatures of the underworld, such as Nagakanya or serpent maidens, are also seen intermittently on the walls. ตามความเชื่อของปกรณำฮินดูโบราณนะครับจะมีนางอัปสรา300 นางนะครับประดับประดาอยู่โดยรอบชลาคารนะครับอย่างเช่นในรูปนี้ก็จะมีนางนาคกัญญาเป็นต้นนะครับ Next. The stories of the goddess Parvati, her penance, which she performed to reunite with her husband, Lord Shiva, are depicted on the walls of the stepwells, symbolizing the Queen Udyamati's yearning for being reunited with her departed husband. อย่างเช่นภาพนี้นะครับนางปารวตีนะครับก็เหมือนกับกลับมาพบกับพระศิวะซึ่งเป็นพระสวามีอีกครั้งนะครับการประดับประดาหรือการตกแต่งเช่นนี้เนี่ยเหมือนเป็นการสื่อสัญลักษณ์โดยในนะครับว่าพระนางอุทยามตีเนี่ยอยากจะ
พบกับพระสวามีผู้ล่วงลับอีกครั้งหนึ่งครับ Queen Stepwell or Rani was perhaps conceived as an inverted temple, which you realize when you look at the design of the entire structure, in which the well was designed as the core or the sanctum sanctorum of the temple. ชลาคารเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการออกแบบในรูปแบบของ inverted temple ก็คือวัดซึ่งเหมือนกับเป็นอารามซึ่งอยู่ไปด้านใต้ดินนะครับเป็นเหมือนกับแหล่งในแหล่งอนุสรณ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับในคือกักเก็บน้ำไม่พอครับก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยนะครับเป็นวัดด้วยครับ Next. The well was the core or the sanctum sanctorum or the garbhagriha of this temple, can be said, given the positioning and depiction of Lord Vishnu on the central wall of the well, flanked by other major deities relevant to him. ในบ่อน้ำนะครับกับของแซงตัมแซงโตรัมเนี่ยหรือกับพระกริหาเนี่ยครับก็จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นการระบุตำแหน่งแห่งที่ของพระศิวะนะครับว่าให้เป็นศูนย์กลางของสรรพสิ่งนะครับ While several depictions of God Vishnu and his incarnations can be seen all over the structure, the well enshrines three images of the god sleeping on the cosmic serpent, Shesh, supposedly in the divine ocean, at three different levels of the well. ก็ในตลอด3ระดับชั้นของบ่อน้ำนะครับเราจะพบถึงการตกแต่งในรูปของการอวตารที่หลากหลายของพระวิษณุนะครับแล้วก็จะเห็นกันโดยตลอดครับ So Vishnu in his Sheshashai posture is represented as the savior of the universe, and you find his this form on the wall and the central wall of the well, which is conceived as a sanctum sanctorum. ในบริเวณแซงตัมซังโตรัมเนี่ยครับแล้วก็จะพบที่บริเวณผนังนะครับจะพบเป็นพระวิษณุไสยญาตินะครับพระวิษณุไสยญาติก็คือนอนนะครับก็ปรากฏอยู่ที่ผนังนะครับผนังบ่อครับ Now, if you look at this picture closely, you will realize that the sculptures are sculptures of Vishnu in his Sheshashai posture are discreetly placed in the center of the back wall of the well, visible from each story of the structure. So their placement was such that if the water level rose in the well, the sculptures would still be seen through the openings into the well by the worshippers who would be standing at the upper levels of the staircase. เราจะสังเกตได้ว่านะครับภาพไสยญาติวิษณุที่ประดับประดาอยู่ที่ผนังบ่อเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ตำแหน่งแห่งที่ของการประดับประดาเนี่ยมันจะพอดีเลยว่าต่อให้น้ำขึ้นมาแค่ไหนก็ตามนะครับเราก็จะยังเห็นพระวิษณุอยู่นะครับคนมาบูชาก็ยังเห็นภาพพระวิษณุประดับประดาอยู่ครับคือเราจะยังไงก็จะเห็นนะครับตำแหน่งมันออกแบบมาเหมาะเหม่งมากครับ Next. Another meaningful representation which catches our attention is the row of 8 divine beings who appear at the deepest level of the well, at the edge of the water, where they are portrayed folding their hands to the water below that symbolizes the liberating heavenly river Ganga. ก็เราจะพบว่ามีเทพ8องค์นะครับอยู่รายรอบบ่อน้ำนะครับและเทพทั้ง8องค์นี้ก็จะชี้ไปที่ตรงน้ำนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้ปลดปล่อยว่าแม่น้ำแห่งสวรรค์คือแม่น้ำคงคาเนี่ยไหลลงมานะครับ Next. These 8 Vasus were heavenly personages who were cursed to lose their status and be born on earth for stealing the sacred cow of a heavenly sage.
they could only be liberated by the sacred river Ganga. According to the epic of Mahabharata, they were born to Ganga, who incarnated as a woman on the earth to give them salvation. Depiction of Vasus at the bottom of the well again reminds us that Queen Stepwell was Udyamati's memorial to her deceased husband, Bhimdev, for his release to heaven. ก็ภาพนี้นะครับก็เป็นตัวแสดงอีกตัวหนึ่งในกระนำฮินดูนะครับคือวสุนะครับคือสูญเสียสถานะความเป็นเทพนะครับแล้วก็โดนลงโทษเพราะว่าไปขโมยบัวนะครับจนต้องลงมาจุติในโลกมนุษย์นะครับลงมาเกิดนะครับอันนี้อ้างจากตำรามหาภารตะนะครับว่าเกิดลงมาเป็นสตรีนะครับมันก็เป็นเรื่องราวของกระนำฮินดูนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนแล้วเป็นเรื่องเล่าที่พระนางอุทยมตีเนี่ยพยายามจะรำลึกถึงพระสวามีของพระนางครับ The presentation demonstrated that in the past, almost every big or small town in India was served by many stepwells, which meant that a sizable volume of water was available in earlier times. Stepwells fulfilled both practical and spiritual needs of the people for centuries. During the last few years, many of the stepwells and reservoirs have fallen into disuse. There is no water in them, and they are being used simply as refuse dumps. Government of India has taken steps to revive these traditional units of water management system, and many of them have been made functional. Many government as well as public organizations like ourselves are also engaged in educating the masses about the value of their heritage, their care, and preserving these individual invaluable water bodies in order to continue to enjoy their privileges. Thank you. ก็ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เห็นมาแล้วว่าชลาคารเนี่ยมันได้รับการนำเสนอในอดีตของอินเดียอย่างไรนะครับแต่ว่าเราก็ทราบเราก็ต้องจำเป็นต้องแสดงให้เห็นด้วยเช่นกันว่าในปัจจุบันเนี่ยชลาคารก็ยังมีผลต่อวิถีชีวิตของชาวอินเดียนะครับทั้งในทางปฏิบัติเองแล้วก็ในทางจิตวิญญาณคือทางศาสนานะครับแล้วก็เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ครับสตรีในอินเดียนะครับก็พยายามรื้อฟื้นนะครับในการนำการใช้ประโยชน์ของชลาคารเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงในการเข้าถึงแหล่งน้ำนะครับและหลายๆแห่งก็ประสบความสำเร็จนะครับในทางด้านองค์กรของคุณดร.วันธนาเนี่ยก็พยายามจะให้ความรู้นะครับให้กับสตรีเหล่านี้ในอินเดียนะครับที่จะรื้อฟื้นวิถีชีวิตเดิมๆให้กลับมาใช้เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อไปครับ Thank you so much, Dr. Vandana. It was such a very enlightening presentation. You showed us so many different types of stepwells and especially the Rani Ki Vav stepwell. I'm just curious to know what is the history of these stepwells? How ancient, how long ago did they start building this? Is there any information on this? Yes, actually, from Dholavira, we find the first stepwells of India, and it was kind of city located along the coast in Gujarat, and it had the best, the most intelligently made water management system of the country. And that was around 2000 before Christ era. So yeah, so that is the first evidence of stepwell construction of stepwells in the country. After that, we keep finding tanks and reservoirs quite often, but the first surviving stepwell, which I showed in my presentation today, is the 6th century stepwell from central India.
And from then onwards, we find this tradition continuing. And in the 10th, 11th centuries, we find the most gorgeous stepwells being constructed, as we have seen. Rani or Queen Stepwell was constructed in Gujarat. Mm-hmm. So, yeah, sorry. Please go Let me translate first. คุณอภรณานะครับก็กล่าวขอบคุณดร.วัฒนานะครับว่าการบรรยายในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของราณีกิววาวนะครับทีนี้คุณอภรณานะครับท่านผอ.ก็สงสัยว่าอาการที่เราจะไปพบชราคาเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปถึงสักกี่ปีกันนะครับเราถึงจะได้พบชราคานะครับดร.วัฒนากล่าวว่าเราพบครั้งแรกเนี่ยย้อนกลับไป 2,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับก็น่าจะชื่อว่าหูลาวีรานะครับในกุจราตนะครับก็เป็นการสร้างระบบการจัดการน้ำได้อย่างชาญฉลาดนะครับนั่นเป็นหลักฐานแรกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็พบเรื่อยๆว่ามีถังเก็บน้ำนะครับในคริสตศตวรรษที่6นะครับมีบ่อเก็บน้ำบ้างนะครับในทางตอนกลางของอินเดียซึ่งพบเห็นนะครับแล้วเราก็ยังพบเห็นกันต่อเนื่องนะครับในคริสตศตวรรษที่10 ต่อ 11นะครับก็มีชลาคารที่งดงามหลายๆแห่งนะครับดังที่ปรากฏในสไลด์การบรรยายในวันนี้ครับMy next question is, I recall you mentioning that this is a very unique feature, the stepwells are a unique feature of the Indian subcontinent. So I also have noticed that, like I mentioned in my introduction earlier, we have different kinds of stepwells. In the north of India, you have the inverted architecture kind of stepwells, and if you come to the south, you have the temple complexes themselves having these water bodies, water tanks, which used to serve multiple purposes for the entire community. So how many varieties of stepwells do you think there are? And is this very limited to the Indian subcontinent, so to speak? In fact, this architecture originated in India. And we do find stepwells in other parts of the world also, but the largest number of them were built in India. And about the types, as a matter of fact, tanks have always been built, from the time of Harappan period. I think we are all aware of the tank which was found from Mohenjo-daro, and so tanks, water bodies were always part of temple complexes. And not only Hindu temple complexes, Buddhist complexes, or Jain temples. And in fact, this tradition was continued even during the Islamic period when Mughals came to India, and stepwells were because these were really a very important part of water management system of the country. So regardless of religion, these were built all over the country, especially in the arid regions of the country where we had scarcity of water. So you find stepwells in North India as well as in South India, and also tanks, which you mentioned, are really important part of South Indian temples. So so those have been found all over the country also. Yes. คำถามถัดไปนะครับคุณอภรณาบอกว่าชลาคารเนี่ยถือมีลักษณะนะครับเป็นลักษณะมีลักษณะเฉพาะนะครับที่พบกันในชมพูทวีปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในซับคอนติเนนต์นะครับแล้วมันก็มีลักษณะต่างกันนะครับเช่นชลาคารที่อยู่ในใต้ดินนะครับ inverted นะครับผมแปลผิดตอนต้นนะครับเป็นชลาคารที่อยู่ใต้ดินนะครับอันนี้เป็นคำแปลที่ถูกนะครับอันนี้แบบแรกนะครับแบบที่2นะครับก็เป็นมีถังน้ำด้วยเช่นกันนะครับทีนี้มันมีความหลากหลายแบบนี้นะครับคุณอภรณาก็อยากถามว่าเราพบแบบไหนกันบ้างในอินเดียนะครับคุณดร.วัฒนาก็บอกว่าเราพบชลาคารหลายอย่างนะครับที่เป็นรูปแบบการลักษณะการเก็บน้ำนะครับมีความเป็นถังด้วยนะครับเป็นแท้งนะครับตั้งแต่สมัยโบราณพันจาโรนะครับในวัดฮินดูก็มีนะครับแล้วก็ประเพณีการเก็บน้ำแบบนี้ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับสมัยโงกุลก็มีนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะพบในพื้นที่ที่ขาดน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเหนือแล้วก็หรือว่าตอนใต้ก็พบเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับมีลักษณะเฉพาะครับ
So one final question, Dr. Vandana. Today, water is a very scarce resource, and as you mentioned, Stepwell's, provided water, especially in arid regions. So what do you think we can derive from these traditional water management systems to apply in today's modern, systems? We keep saying that all these water units of ancient times are still relevant. And that's why Government of India is making efforts to revive them. So we need to maintain them, we need to preserve them. Only then we can have a secure future with water. คำถามสุดท้ายนะครับคุณอภรณาถามว่าเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่ว่าทุกวันนี้น้ำหลายๆที่ก็ขาดแคลนนะครับแล้วก็ชลาคารการจัดการน้ำเนี่ยก็เป็นประเพณีของอินเดียนะครับก็เลยอยากถามว่าเราจะนำประเพณีโบราณเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบันได้อย่างไรครับดร.มัทนาก็บอกว่าการเก็บน้ำในลักษณะนี้ครับยังถือว่ายังใช้ได้ดีนะครับองค์กรของดร.มัทนาเนี่ยพยายามสนับสนุนนะครับพยายามรื้อฟื้นนะครับแล้วก็พยายามอนุรักษ์ให้ความรู้ดังที่กล่าวครับว่าให้พยายามนำมาใช้ในปัจจุบันครับ Thank you so much, Dr. Vandana. We really enjoyed this session, and I think there's a lot to learn, and I hope we can revive all the Stepwells that there are in India, and I hope they serve as a inspiration for storage of water for us and for our future generations as well, because as I said, water has become a very scarce resource, and this could be an important the Stepwells can be an important feature to study and to inspire us in the coming years as well. Thank you so much for a very informative session. Thank you. And Thanks very much. Thank you, Dr. Jay, also. ครับก็คุณอภรณาก็ขอบคุณดร.วัฒนานะครับวันนี้ผมเชื่อว่านะครับเราทุกคนสนุกสนานกับการเสวนาในเรื่องชลาคารนะครับก็เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำนะครับเป็นความรู้ใหม่นะครับด้วยเพราะว่าทุกวันนี้น้ำก็ยังถือว่าขาดแคลนนะครับแล้วคนรุ่นใหม่ก็สามารถนำไปศึกษานะครับนำไปใช้คิดใคร่ครวญนะครับก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีอีกอย่างหนึ่งในการเสวนาในวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ